Sont en colère. Un projet de construction d'un immeuble promotionnel menace leur tranquillité. Une entreprise serait en train de construire un immeuble R+5 sans aucun respect des règles d'urbanisme. C'est les habitants de ce quartier qui dénoncent. Ils ont déposé des pétitions au niveau de la direction de l'urbanisme pour y remédier. Sabrina Nachadi. Nous sommes à Birkhadem, au Semmar plus précisément. Et ici se construit une résidence promotionnelle. Une action qui devrait avoir des retombées positives, sauf que les habitants de cette cité manifestent un mécontentement quant à cette nouvelle construction. C'est plus le désagrément, la construction qui est pratiquement illicite chez nous, le problème de la voirie, les pompiers qui ont du mal à faire sortir un bonhomme qui est mort là, et tout ça, tout le monde est passé à côté. L'intimité de la personne qui vit autour de ce chantier n'existe plus. Il y a cinq ou six projecteurs qui donnent directement sur notre logement. Alors, nous, surtout la nuit, il faut qu'on fasse des rideaux. Même à travers ces rideaux, la lumière passe. Alors vraiment, on souffre le martyre. L'essentiel, qu'on souffre le martyre. Alors, l'un des responsables nous a menacés. Nous a dit que si l'un de nous, des riverains, dépose plainte ou bien arrête le chantier par le biais du tribunal, il partira, il rentrera jusqu'à chez nous. Afin de mieux comprendre ce qu'il en est vraiment, nous nous sommes rendus chez l'un des habitants de la cité. La maison de Kamel est mitoyenne au futur immeuble et depuis, il ne peut même plus profiter de son jardin. كما راكم تشوفوا لهنا راهو le rez-de-chaussée تاعو راهو فايت ال jardin تاعنا ب 5 متر ولهنا من ال rez-de-chaussée هذا وطالع 24 mètres de hauteur. تما الرحمه تاع ربي نحيها لنا. On n'aura plus de soleil, on n'aura plus rien du tout. تما لهنا ولادي زعما العبد il a cherché la tranquillité جا لهنا pour avoir un petit jardin avec ses enfants, on n'a plus le droit au jardin. العجوز يما لازم تتخبى تشوفوا لا دخلوا الخدامين باش تدخل ال jardin تاعها. Tout ça, c'est pas normal. Sur place, nous avons rencontré les gérants de KBHS, le promoteur immobilier de la résidence. Pour l'entreprise, cette construction est parfaitement légale. C'est un projet qu'on va faire. قبل ما عطاونا l'accord حتى جاو فيريفياو كاع le chantier, ce qu'il faut, واش لازم لنا كاع nécessaire باش عطاونا un accord. Donc on est réglo, on a tous les papiers. بربي ان شاء الله le chantier va terminer. Le permis de construire de KBHS est bien en règle et l'immeuble est autorisé à disposer de 5 étages, bien que les écrits officiels stipulent qu'il ne faut pas dépasser 2 étages. L'APC عندها le rôle تاعها هي تسنى l'avis technique تاع la DUCH تعطيها l'avis technique هي تسيني ال permis تاع ال permis de construire. Le poste تاع هادي Compagnie Semmar, il est défini de R+2. Ce serait donc la responsabilité de la direction de l'urbanisme que nous avons tenté de joindre. Malheureusement, nous n'avons pas eu de suite. Entre des voisins à bout de force et des promoteurs immobiliers exerçant leur droit le plus strict, comment calmer cette situation? Un premier foyer de fièvre afteuse vient d'être signalé dans une exploitation.